Hi guys, welcome back to my channel. Aku mau ganti baju dulu. Aku mau ganti background dulu. Yap. Jadi ini Dinda Olivia. So guys, hi. Welcome back to my channel. Di video kali ini aku bakal bikin license squishy collection. Jadi aku bakal nunjukin semua squishy license ada yang ada di koleksiku di video kali ini. So kalau kalian mau tahu, jangan lupa klik tombol like dan subscribe di bawah dulu, dan jangan lupa juga untuk follow aku di Instagram ya. Dan maaf kalau ada suara angin karena emang anginnya lagi kenceng banget di Jakarta. Gimana kalau di kota kalian, kenceng gak sih? Aku takut banget. But mari kita mulai. So yang pertama itu ada KSI Penguin. Ini license by KSI. Aku punya yang pink. Dan maaf kalau kayak karang terang, kadang gelap gitu. Dan ini license-nya. Dan ini dia packaging-nya. Next itu yang kedua ada Kibru Ice Cream. Aku punya yang pink. Ini wanginya strawberry banget dan super slow. Packagingnya lupa aku ambil, so lanjut aja ya. Next ada Sunky Elan Tooth atau Teeth. Ini aku punya yang warna biru. Super soft banget, cuman dia nggak begitu slow. Ini packagingnya. Next ada KSI Cake Roll. Ini udah ada di dalam original packagingnya. Sini ada tulisan Made in Indonesia. Ini license by KSI, license-nya ada di dalam ya. Next ada Sunkey Lantos, aku punya yang pink. Dan ininya yang begini. Ini sebenarnya slow karena tipis, tapi dia nggak terlalu kelihatan. Dia itu sebenarnya slow. Dan ini dia packagingnya itu clear. Aku suka banget. Dan super cute. Kayak ada toast-nya gitu. Next itu ada Eye Bloom Mini Millet Whale atau Narwhale. Ini yang normal. Wanginya peach banget. License-nya ada di sini cuman gak kelihatan. Dan ini dia packagingnya. Ada Eric Cat Bear, ini license by Eric. Ini super slow, cuman dia nggak begitu soft. Wanginya itu nggak begitu suka, cuman dia wanginya roti, roti manis, tapi kayak rasanya kopi gitu. Ini udah ada di dalam original packagingnya. Next ada Eric Cake. Ini aku punya yang warna biru. Tag dan original packaging aku juga lupa ngambil. License ada di sini, cuman nggak kelihatan gitu. Sini kelihatan tulisan Next Eric. Selanjutnya itu ada Hello Kitty Popcorn. Ini yang non repro, ini rare banget. Ini license-nya. Next ada Sandio Caracon. Ini yang My Melody. Ini tag-nya dan license-nya di sini. Ini yang pom-pom purin dan ini tag-nya. License-nya di belakang cuman gak kelihatan karena warna putih. Next ada Oricker Angel Mermaid. Ini yang warnanya biru, wanginya blueberry, super enak banget dan recommended, soft juga, cuman dia gampang defect. Dan ini packagingnya. Ini gambar squishy aku. Next ada Squishy Fun Carrot. Ini atau wortel gitu. Ini packagingnya by Squishy Fun. Next ada Medium Hayaru Shortcake. Ini kayaknya sih udah rare karena banyak yang bilang ini rare. Karena itu yang old repro. Ini packagingnya.
Next itu ada Flampol Hamburger Rabbit. Ini super soft, cuman wanginya nggak terlalu suka. License-nya ada di belakang, tulisannya Flampol. Dan ini packaging-nya super cute dan warnanya keren banget. Next ada Caterpillar Bread atau I Love Bread by San Kelan. Ini udah ada di dalam packagingnya. Ini termasuk my favorite squishy karena dia itu licensed, soft, slow, lembut, harganya murah juga. Aku suka banget sama merek San Kelan. Ini packagingnya super cute dan besar gitu. And the last squishy license aku adalah I Bloom Peach. Ini yang medium warna pink. Ada tulisan Bloom di sini. Bloom. Ada cardboardnya. Bloom. Dan ini dia. So itu aja license squishy koleksi dari aku. Aku harap kalian suka dan enjoy di video ini. Jangan lupa klik tombol like dan subscribe di bawah. Dan follow aku di Instagram. And see you guys in my next video or next time. Bye!